Tus tub ntxhais hluas ntseeg tsis txhob ua tsib yam no thiaj haum Vajtswv siab. Yam ib, tsis txhob muab nyiaj txiag saib hlob dua Vajtswv, uas yog mus caum lub ntiaj teb no, mus khwv nyiaj khwv txiaj lawm tas li, tiam sis tsis los pe hawm Vajtswv li lawm. Qhov no yog qhov uas tsis haum Vajtswv siab. Vajtswv txoj lus ntawm Mathais tshooj 6 nqe 24 yeej qhia tseeb hais tias, yog peb yuav ua qhev rau ob tug tswv yeej tsis tau kiag li. Peb yeej yuav nyiam ib tug thiab ntxub ib tug xwb. Yam thib ob, tsis txhob hlub lossis ntshaw lub ntiaj teb no. Xws li tej khoom ntiaj teb uas peb tib neeg ntshaw nyob rau hauv lub ntiaj teb no, xws li khoom siv, khoom noj khoom haus, xov tooj, vaj tse tsheb, mus rau tej kev lom zem nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Vajtswv txoj lus qhia tseg ntawm 1 Yauhas tshooj 2 nqe 15 txog 17 yeej qhia tseeb meej hais tias, yog hais tias peb hlub lub ntiaj teb no thiab lossis mus ntshaw lub ntiaj teb no lawm ces, peb yeej yuav tsis hlub Leej Txiv tus uas hlub peb. Yam thib peb yog tsis txhob ua lub neej zoo li neeg ntiaj teb, xws li tsis txhob mus kov yeeb kov tshuaj, haus cawv haus npias, twv txiaj yuav pov, mus nkag pas tij, lawv yog ua li neeg ntiaj teb. Tiam sis yog hais tias hnub no peb twb yog ib tug tub ntxhais hluas ntseeg lawm ces, peb tsis txhob mus ua tej ntawd. Yog hais tias peb ua li ntawd ces yog peb ua li neeg ntiaj teb ua, ces qhov ntawd yuav tsis haum Vajtswv siab. Vajtswv txoj lus ntawm Loos tshooj 12 nqe 1 thiab nqe 2 yeej hais li ntawd. Yam thib plaub yog tsis txhob khav theeb rau tag kis, vim rau qhov hais tias peb twb tsis paub hais tias tag kis peb txoj sia zoo li cas. Vim rau qhov hais tias peb tsuas npaj hom phiaj ntau tsav ntau yam yuav ua yam ub yam no txhav qhov niab xwb. Tiam sis nyob rau hauv peb lub neej twb tsis muaj Vajtswv, twb tsis hwm Vajtswv li. Txawm yog kev mus pe hawm Vajtswv los twb tsis muaj. Yog li ntawd, qhov no qhia hais tias peb yog neeg khav theeb. Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm Yakaunpaus tshooj 4 nqe 13 txog 16, qhov ntawd yeej qhia tseg hais tias kom peb tsis txhob ua neeg khav theeb li ntawd, tsim nyog peb yuav tsum hais tias yog haum Vajtswv siab peb yuav ua yam ub yam no, tiam sis yog hais tias tsis haum Vajtswv siab ces peb kuj tsis txhob ua. Qhov no thiaj yog qhov peb hwm thiab mloog Vajtswv lus, thiab thiaj haum Vajtswv siab. Yam thib tsib yog tsis txhob txiav txim rau lwm leej lwm tus, Vajtswv thiaj li yuav tsis txiav txim rau koj. Txhais tau hais tias koj tsis txhob pom lwm tus txoj kev phem, txoj kev tsis zoo nkaus xwb, tiam sis koj yuav tsum xav pom koj txoj kev txhaum, vim rau qhov koj los yeej muaj txim, yeej muaj kev txhaum ib yam li lwm tus thiab.